Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, ọ̀dẹ̀ òdùnbí. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni bí a ṣe ń lọ́po nọ́mbà àdàpọ̀. Àpẹẹrẹ nìyí: 2 àti ìlàta lọ́nà ẹ̀ta àti ìdáméjì nínú 5. Èyí dọ́gba sí àkámọ́sí 2 àròpọ̀ ìlàta àkámọ́sí ẹ̀ta àròpọ̀ 2 lórí 5 àkámọ́tì. Ìdí ni pé tí a bá rí 2 àti ìlàta, ó túmọ̀ sí 2 àròpọ̀ ìlàta. Bákan náà ni tí a bá rí ẹ̀ta àti ìdáméjì nínú 5, èyí túmọ̀ sí ẹ̀ta àròpọ̀ ìdáméjì nínú 5. Wàyí o, ohun tó kàn ni pé a rí dọ́gba sí 2 àkámọ́sí ẹ̀ta àròpọ̀ 2 lórí 5 àkámọ́tì. Àròpọ̀ ìlàta àkámọ́sí ẹ̀ta àròpọ̀ 2 lórí 5 àkámọ́tì. Ìdí ni pé a fi 2 lọ́po gbogbo tó wà nínú àkámọ́ yìí. A tún fi àròpọ̀ ìlàta lọ́po gbogbo tó wà nínú àkámọ́ yìí gẹ́gẹ́ bí ìlànà ìmọ̀ ìṣirò nígbà tí a bá rí àkámọ́. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀síwájú. Ó dọ́gba sí 2 lọ́nà ẹ̀ta ẹ̀fà, 2 lọ́nà 2 lórí 5 dọ́gba sí 4 lórí 5. Àròpọ̀ 1 lórí ẹ̀ta lọ́nà ẹ̀ta dọ́gba sí ẹ̀ta lórí ẹ̀ta. Àròpọ̀ 1 lórí ẹ̀ta lọ́nà àròpọ̀ 2 lórí 5 dọ́gba sí àròpọ̀ 2 lórí 5. Wàyí, ẹ̀ta nínú ẹ̀ta 1, ẹ̀ta nínú ẹ̀ta 1. Ohun tó kù náà ni ẹ̀fà àròpọ̀ 4 lórí 5 àròpọ̀ 1 àròpọ̀ 2 lórí 5. Ẹ̀fà àròpọ̀ 1 dọ́gba sí 7. A wá rí àròpọ̀ 4 lórí 5 àròpọ̀ 2 lórí 5 dọ́gba sí 7 àròpọ̀. Kí ni ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún 5 àti 5. Ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún 5 àti 5. Òun náà ni 5. Nítorí pé 5 lè lọ nínú 5 láì ṣẹ́kù nǹkan kan. Bẹ́ẹ̀ náà ni 5 lè lọ nínú 5 láì ṣẹ́kù nǹkan kan. Ìdí nìyí tí a fi ń pe 5 ní ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún 5 àti 5. 5 nínú 5, ẹ̀ta lọ́nà 4 12. 5 nínú 5 1 lọ́nà 2 2. Nítorí náà a rí 7 àròpọ̀ 14 lórí 5.
eléyìí tó dọ́gba sí èje àti ẹ̀rìnlá lórí àrúndógún. Wàyí tí a bá fẹ́ lo ọ̀nà yìí láti ṣe é, a lè lo ọ̀nà míì léyìí tó gbajúmọ̀ dáadáa, ọ̀nà nìyí. Náà ni ká sọ wípé èjì lọ́nà ẹ̀ta ẹ̀fà àròpọ̀ ení èje, a rí èje lórí ẹ̀ta lọ́nà ẹ̀ta lọ́nà àrúndógún, àrúndógún àròpọ̀ èjì ẹ̀tàdógún lórí àrún. Tọ́rọ̀ bá rí báyìí, nígbà tí a bá ń fi nọ́mbà ìdá kan mọ́, tá a bá fi ń lọ́po nọ́mbà ìdá kejì, a fi agbàpín méjèèjì òkè lọ́po ara wọn, a sì tún fi olùpín méjèèjì ìsàlẹ̀ lọ́po ara wọn. Èje lọ́nà ẹ̀tàdógún dọ́gba sí ọgọ́rùn-ún kan ọ̀kàndógún. Ẹ̀ta lọ́nà àrún dọ́gba sí àrúndógún. Ìgbà mélòó ni àrúndógún lọ nínú ọgọ́rùn-ún kan ọ̀kàndógún? Ó lọ nígbà méje. Kí ló ṣẹ́kù sílẹ̀? Ó ṣẹ́kù ẹ̀rìnlá. Nítorí náà a rí ẹ̀rìnlá lórí àrúndógún. A rí wípé ìdáhùn wa ó dọ́gba. Àǹfààní tó wà nínú ọ̀nà yìí láti lò ní wípé a ní ṣalábàápàdé nọ́mbà ńláńlá tó tóbi jù. Látara bẹ́ẹ̀, ìṣirò wa yóò rọrùn. Ṣùgbọ́n tí a bá lo ọ̀nà yìí kúrú, ó kúrú púpọ̀ tí a bá fi wé ọ̀nà yìí. Ṣùgbọ́n ó máa mú ká ṣe alábàápàdé nọ́mbà ńlá gẹ́gẹ́ bí a ṣe rí ọgọ́rùn-ún kan ọ̀kàndógún níbí. Èyí lè mú kí ìṣòro díẹ̀ wà nípa ìṣirò wa. Tó yẹ èyí tó bá ti rọrùn fún wa ní kẹ́ jẹ́ ká lò. Nígbà tí a bá ní àǹfààní sí ẹ̀rọ aṣírò láti lò, a lè lo ọ̀nà tó kúrú yìí kó mú iṣẹ́ wa yá. Ṣùgbọ́n tí a bá ní àǹfààní sí ẹ̀rọ aṣírò láti lò, a lè lo ọ̀nà tó gùn yìí nígbà tí a bá ní àsìkò dáadáa. Bó ti mọ ló ń jẹ́ ìrẹ́mọ, ká tó fi re pàdé. Ó dìgbà, ẹ ṣeun.